Puilano chini kok TV night on a joto kapan daote books on hana chini kok TV di koktoma joto lam suko kok tomarong kha. Koilanpur hatini charmukha lamao tini rungsrinai ni buma bu fasong tini lahar kasonane nangkha tamgo o lahar kasona nangkha hingke Koilanpur High School English Medium ni rungsringai tongnai serai besarok borok asogoi khesari chanani thai kaham krei borok nokhlawono asogoi masao musok ada sai tongha hingke musok ni ganao khe thangino gopor ganao khe thangino borok oro mai masao khesari masao hai hinai rungsringai tongnai serai ni buma bu fasong sawai khna rekha tai oro satai kaleo khapang ta hotai bohok song Hapangla kaini gaitam sarkar no tabuk sarkar bodal khalai tongo tamo IPFT tamo BJP tamo tipra motha phiaba janjan department no jotono kaisa barja mano tongo education department nei montri inglai tongoi bo tongo phiaba o education montri hin tamani bisinti phano tabuk bo rung nogro ko thangai jai jai khlaiei rung nogo rung phöröngnai rok bosok tong ba rung bahaiki phöröngjagai tong bahaiki aro samung ungui tong bahaiki ajagao cherai rokni sepsap tong cherai rok bahike pori omo hairongno thangai tabuk bo kaisa kuisu jaga nayakho rung sröngai tongnai cherei rokno omo haino education montri hinile englai tongo phiaba education montri hini hinjak tongbo jodi education ni montri jodi saktar mani gri hingkai o rung nog rogo omo haino teacher gri ingi thangnai omo haino rung phöröngnai gri ingi thangnai phiaba rung phöröngnai rok tabuk saknaya ingi tongo rung sröngai tongnai cherei bwsarokno tamgoi hingkai tabuk je hapang khali tomani bisingtei tabuk education ni montri hinai hinjagai tongnai rok borok gaidi ani bagino tini omo hai rung phöröngai tongnai rok tini rung sröngnai cherei rokno sak nangya amo hai khino tabuk rung phöröngai tongjago kaisa kaisa subject na khangino chuti ingai thango phiaba kaisa school subject kai bsung hana nang phiaba amono tei rogo tabuk bo hapang khalai tongnai tabuk education ni montri hinjagai tongnai rok tabuk bo thangai berai naiya kaisa kaisa rung nog rogo amoni bagino omo hai rung nog rogo jongjal ingai tongo rung sröngnai ni bagai tai Koilanpur High School English Medium ni rung sröngai tongnai ni buma bufa borok saka oro rung phöröngnai nango oro tai samung kaham ungnani nangnai oro tai chererok sanani furu asugoi sanani thai snambui janai jai jai khlai oborok bo nango tai oro bo rung phöröngai tongoi bo kaisa subject phöröngai no soti riui rohoro hingke o chererok bahike rung sröngai mannai bahike rung rungnai borok amono toino boroni kaisa lahar kasumung Koilanpur hatini charmukha lahar telemurato khowai thangla sukhaimani o laharo kasolaikha rung sröngai tongnaini oma bufa tamgoi hingkai aro rung phöröngnai nango tai oro samung kaham nango tai oro chererok asugoi chajaknai jai jai ke thai swnambui jana nango omo hairono toino khaikya borok lahar kasumung phiaba obo tabu education department jara montri ingui tongnai rok borok tabu rung phöröngnai ni je guardian sodar ingui tongnai rok o montri rok tabu o khorano khnaoi omo haike Koilanpur High School English Medium bo tabu phai jai jai ke swnambui jakno phiaba satai kleo khapang ta hotai boksong o jaga rogo MLA rok tongo minister tongo gobangma aro tongo phiaba tabuk phano omo hairok naijagya sakni elka rogono omo hai ingui tongo phiaba bisingo hongke butingi tongkhona je Koilanpur শহর গানা oro je amo hai ingui tongkha hingke pahar bisingo tiprasa edisi amchai bising bising rogo hingke tamgui tongkhona general semo hai ing tongha hingke abo belai khino lasima singsa edisi amchai ni koknokai sanasi kok krikha saboi bo khananai krikha sabono sasinai edisi ni kokno edisi amchai ni tiprasa kaming ni rung nok rong ni kok rong no sabono sasinai saboi bo khanaliya o kok rong no phiaba mo haino general amchai rogo bo ngui tongkha hingke tai edisi amchai ni kokno khato saisi lab krikha edisi wo hingke pura no paithakjak tini tiprasa rok rung ni bagai amno teino tabo belai khino saktana nangnai education department eba education montri omo hairono sakta yakai thinango cherei rokni future cherei rokni sati singya sati thei thangnai naitonde chini kok tv ni mangphilio o kok tomaro আজকে কি জন্য অবরোধ করছেন রাস্তা আমরা কল্যাণপুর ইংলিশ মিডিয়াম হাই স্কুল আর মাস্টার স্টাফ নাই আর ডেইলি একটা বা দুইটা ক্লাস হয় এই অসুবিধা লেগে আমরা রাস্তা অবরোধ করে আর আমরা আহ্বান করি সরকারকে এখানে যে কোনোভাবে বাল টিচার স্কুলে যেতে কতজন গার্জিয়ান আছেন আপনারা আজকে অবরোধ যে করছেন সব গার্জেনে আছে স্টুডেন্ট সব আছে কি চান এখন
আমরা চাই মাস্টার চাই আর খাওয়ান বালা চাই আর টিফিন স্টুডেন্টের টিফিন খাওয়ানোর জায়গা দিছে কিন্তু বাচ্চারা বসার জায়গা দিছে না কোনখানে বইয়া খাইবো ঠিক আছে আমরা যে বাচ্চারা একদিকে গরু খাইতাছে একদিকে আমরা বাচ্চারা বইয়া খাইতাছি এমন কি লিগা আমরা একদম শিক্ষকরা রেগুলার আমরা গার্জিয়ানরা সকালবেলা নার্সারি স্টুডেন্টরা নিয়ে এই আইএসএ দেয় ক্লাস হয় না আমরা একটা ক্লাসের পরে ছুটি আমরা আবার স্টুডেন্টরা নিয়ে যাই বাড়ি কি কারণে আমরা যে সকালবেলায় বাচ্চাটা নিয়ে কত কষ্ট করে ঘুম থেকে উঠাই এই কারণে নিই তাহলে তো আমরা বাড়ি ঘরে রাখতে পারি কতজন গার্জিয়ান আজকে আপনারা পথ অবরোধ করছেন? সব ক্লাসের গার্জিয়ানই আছে। কি চান এখন? এখন আমরা শিক্ষক চাই, খাওয়ানোর জায়গা চাই।